Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Welcome to Rohingya English Club. Añí Shafiqul Islam. Onorar muúntu aijja eggúa bicí zoruri video loiyóre házir óiyi. E video olla bóliyóre bout báiyainde Bangladecóttun, Amerikattun, oinno oinno mikkáttun asé request goijjé. Ki video hén hoité sailé, hás gorí añárar maincóttu dhoilla bodhoilla biyaram ókkol ór kemfor mazé ítara dhaktororé buzái nofarér, biyaramor nam nuaiyé dé hétolla. Otóba Amerikar mazé zará giyé dé asé hítara dhaktororé buzái nofarér, héçe English hoó forer, Englishor mazé hon biyaramoré ki hoó hoi nofaré. Toi zettar mazé becá bicí request ókkol aiyér, toi añí de asé ekdin giya goillám de ki, decide goillám de Allaye banabaile añí eggúa video banaiyum, zibá loi niki hár ekzonottú faida óibo. Toi ze báiyainde video ibáre lob faiba, hámaha, hámaha hár ekzone de asé añí share gorí diba bóli acá gorír. Fottí ekzone hom az hom 100, 100 maincóre de asé share gorí diyonnan onorar uore zimmadari. Hom az hom 100 zon maincóre hámaha share gorí diya foribó fottí ekzonottún. Onorar zimmadari zodi hañdor uottú lamai felto mone hoó de óigile, hotáre bicí lamba no baráiyore añí cúru gorír. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah taalaye añáráre hár ekzonoré biyaramottú basai rakók, dhoóñr dhoóñr biyaramor nam lowa zaibo éçe. Toi onorá de asé Allah taalattú dua magiba, beggúnoré biyaramottú de asé Allah taalaye hefazot rake fán. Añáre óite loiyóre onoráre, onorár fura familyre Allah taalaye hefazot rakók. Amin. Tóile añí cúru gorír. Bade ague, ague hoóde malaria dhilla, malariaré yó hoó, abar malaria dhilla hodún zor asé, hafi hafiyóre de asé zor aiyé, íbaré ki bóli hoó? Ague. Bade cholera, cholera hoóde íba galamani dhilla eggúa biyaram, waba biyaramor bútottu bicí hóraf biyaram, mane dui ekbar galamiyóre manúic mori zagói, íba óilde cholera. Bicí manúic moijjé de asé cholera loiyóre dhoilla bodhoilla zagar mazé. Bade asé éilla tetanus. Tetanus hoóde de asé donu thokkor. Bout zone aziya fúniba de, donu thokkor hoóde ki hoó faro né? Zoloi fúçile, honó luwá jinis fúçile, haçile eggúa de asé biyaram. Híbaré añára Ruáingga hotár mazé donu thokkor hén hoó. Te ei donu thokkororé tetanus. Bade asé héinda gripes. Gripes hoóde fet hoóñraniré. Fet hoóñraniré ki bóli hoóbo? Gripes. Bicí hoóñre de, mane de asé íbaré ki bóli hoó? Gripes. Héndilla asé wart. Wart mane asila. Gaar mazé zaga bozaga de asé asila ókkol uçé de íbaré ki bóli hoó? Wart, asila. Héndilla bade asé ascites. Ascites mane feçar mazé eggúa faní ó de biyaram. Allah taalaye beggúnoré hefazot gorók. Feçar mazé faní ó, fet fúli zagói, faní hín abar neela foré, dhaktoror héçe zaiyóre. Tóile íbaré ki bóli hoó? Ascites. Bade asé héndilla, íba bicí zoruri, ya. Convulsion. Convulsion bóli hoóde añárar Ruáingga hotár mazé kéñsoni, kéñsoni eggúa no hoó, gura fuaindóre bicí kéñse ya, bazukiye de asé mattuli sibe eno hoóde asé. Íbaré hoóde ki kéñsoni, kéñsoniré ki bóli hoó? Convulsion. Bade asé héndilla dental disease. Dental disease bóli hoóde dator biyaramoré, ze honó dator biyaramoré dental disease hén hoibó. Bade asé héndilla diarrhea. Diarrhea bóli hoóde galamaniré. Diarrhea, galamani, íbaré slow motion hén hoó, dysentery hén hoó, muúmikká faiba. Bade asé héndilla anemia. Anemia bóli hoóde lou homi zaligói, louwor homti biyaramoré hoóde anemia. Bade asé héndilla gastric. Gastric bóli hoóde gastric hattú nai, fottík zonottú gastric biyaram asé, gastricoré gastric hén hoó. Bade asé backache. Backache mane keñilor mazé de asé bic óile otóba fit bic ódde óile íbaré ki bóli hoó? Backache. Bade broken leg, broken leg mane théng báñga, mane théng ze honó théngottú báñgi de óile íbaré broken leg hén hoibó. Bade asé héndilla broken arm, át báñga, át báñgaré ki bóli hoibó? Broken arm. Bade asé héndilla earache, earache mane han tontonani, han zonzonani, mane de asé hanor zola zontrona, íbaré ki bóli hoó? Earache. Bade asé flu, flu hoóde de asé thandi, nakottú ekka ekka cíyonti nai de íbaré flu bóli hoó ekka ekka. Ar uggúa asé runny nose, ebe furut furut de asé át táke, forat táke, íbaré ki bóli hoó? Runny nose. Bade stomach ache, stomach ache hoóde feçor bic, fet de asé héndilla fet bic, feçor ocántiré ki bóli hoó? Stomach ache hén hoó. Bade asé héndilla sore throat, sore throat bóli hoóde gola bic. Gola bic óite saiyón gorí faní taní dhúkki cina faribá, gola bic ói zagói thandir thaimor mazé, uore sali bic ói zagói, íbaré ki bóli hoibó? Sore throat. Bade asé héndilla Heartburn, heartburn buli hoó de sina fure. Honó ekkán telola jinis háile mottor sina furi furi táke, íbare ki buli hoibo? Heartburn. Mane ibá uggwá de asé de gastricor alamotor bútottun. Subscribe goró añár Rohingya English Club YouTube channel ore, ar bell icon ore sibite no foráiyo. Fúañti fúañti like goríba, share goríba, ar comment goríba. Tóile like, share, comment otóba subscribe gorí rakó de óile onor laf ki hén hoilé, YouTube or mazé hár 1 minitor mazé 300 góntar uore video upload ó. Tóile one eduggún zamilar bútore, eduggún lak lak kuthi kuthi videor bútore añáre keéngorí tuwai faiba? Hétolla ebbar subscribe gorí rakíle, tóile mane fottík bar de asé onor héçe automatically foóñsibo. Yíanolla hoódde ki, onore subscribe gorí rakó Rohingya English Club ore. Mane Rohingya English Club hoóde ibá uggwá YouTube or channel, ibáre onora subscribe, lal button asé de ibáre de asé ki gorí rakó, sibi do, ekbar diba de, zindigir mazé ekbar.